Merhaba, kaynaklarımızdan damıttığımız bilgilerle yine karşınızdayız. Bugün oldukça tuhaf bir konuya giriyoruz. Belki de başınıza gelince, ya bu neydi şimdi dedirten türden bir baş ağrısı. Primer öksürük baş ağrısı. Evet, ismi biraz garip gelebilir kulağa. Aynen, elimizdeki notlar, tıbbi metinler hep bu konuya işaret ediyor. Yani öksürük, hapşırık, hatta bazen gülerken bile tetiklenen ani ve keskin bir ağrı bu. Amacımız da aslında basit. Bu kısa süren ama epey can sıkıcı olabilen baş ağrısının arkasında ne var, onu anlamak, neden oluyor, kimlerde daha çok görülüyor ve tabii en önemlisi daha ciddi bir şeyin habercisi olabilir mi? Kesinlikle. Belki siz de yaşamışsınızdır. Hani şöyle güçlü bir öksürük gelir, hemen ardından da saniyeler içinde zirve yapıp kaybolan keskin bir ağrı. İşte tam olarak bu konuyu masaya yatırıyoruz bugün. Evet, gerçekten de ilginç bir baş ağrısı türü. Nadir diyorlar ama belki de tahmin ettiğimizden daha yaygındır. Bilemiyoruz tam. Olabilir. Burada önemli olan şey bunu mesela eforla tetiklenen veya başka ani başlayan baş ağrılarından ayırmak. Ve en kritik nokta da şu, bu ağrı primer mi? Yani kendi başına bir sorun mu? Yoksa altta yatan başka bir şeyin, belki de daha ciddi bir problemin, örneğin beyinde yapısal bir bozukluğun işareti mi? İşte bu ayrımı yapmak hayati. Anladım. O zaman hemen başlayalım. Nasıl oluyor da basit bir öksürük böyle şiddetli bir ağrıya yol açabiliyor? Kaynaklar mekanizmanın tam çözülemediğini söylüyor ama sanırım bazı teoriler var, değil mi? Kesinlikle. Yani tam bir netlik yok ama öne çıkan birkaç hipotez mevcut. En popüler olanı öksürdüğümüz zaman karın ve göğüs içindeki basıncın aniden artmasıyla ilgili. Hı hı. Buraya kadar normal. Sorun şu ki bu basıncın geri dönüşü sırasında beyinle omuriliğin birleştiği yer var ya, foramen magnum dediğimiz açıklık. Evet. İşte orada anlık bir şey gibi düşünün, trafik sıkışıklığı yaşanıyor olabilir. Basınç yukarı çıktığı hızla aşağı inemiyor bir anda. Bu da kafa içinde kısa süreli bir basınç dengesizliği yaratıp ağrıyı tetikliyor olabilir. İlginç bir benzetme oldu bu. Trafik sıkışıklığı. Ama yani hepimiz öksürüyoruz. Neden herkeste olmuyor bu durum? Neden bazılarımızda bu sıkışıklık ağrıya yol açıyor da bazılarımızda açmıyor? İşte bu kilit soru aslında. Muhtemelen bu baş ağrısını yaşayan kişilerde ağrıyı tetikleyen eşik daha düşük. Yani normalde hissedilmeyecek bir basınç oynaması bile onlarda ağrı alıcılarını, reseptörlerini harekete geçiriyor olabilir. Anladım. Bir başka teori de şu, basınç doğrudan hani kapakçıkları olmayan bazı toplar damarlar var. Onlar aracılığıyla beyne iletiliyor ve oradaki ağrı liflerini uyarıyor olabilir. Hatta bazı çalışmalar var. Bu hastalarda beyinden kanı geri taşıyan ana toplar damarlarda hafif darlıklar olabileceğini gösteriyor. Bu da tabii basınç değişimlerine karşı hassasiyeti arttırıyor olabilir. Yani kişisel bir yatkınlık durumu söz konusu gibi duruyor. Anladım. Yani herkeste aynı etkiyi yaratmayan, fizyolojik bir belki de anatomik bir farklılık söz konusu. Peki bu durum kimleri daha çok etkiliyor? Yani sıklığı nedir? Ne biliyoruz bu konuda? Sıklığı konusunda net rakamlar vermek biraz zor. Çünkü ağrı anlık gelip geçtiği için insanlar doktora gitmeyebiliyor çoğu zaman. Ya da farklı teşhisler alabiliyorlar. Hı hı. Ama Danimarka'da yapılan geniş çaplı bir çalışma var. Orada hayat boyu en az bir kez yaşama oranı %1 civarında bulunmuş. Bu da aslında 100 kişiden birinin bunu deneyimlediği anlamına geliyor ki hiç de azımsanacak bir oran değil aslında. %1 hiç de az değil, evet. Daha da ilginci, öksürük şikayetiyle bir akciğer kliniğine başvuran hastalar üzerinde yapılan bir çalışma var. Orada sonuç daha da çarpıcı. Bu hastaların neredeyse %18'inde öksürük baş ağrısı saptanmış. %18 mi? İnanılmaz yüksek bir oran bu. Demek ki kronik öksürüğü olanlarda çok daha sık görülüyor ve belki de çoğu zaman ya öksürükten başım ağrıdı işte deyip geçiştiriliyor, değil mi? Aynen öyle, muhtemelen durum bu. Peki yaş veya cinsiyetle bir bağlantısı var mı? Var evet. Veriler erkeklerde kadınlara göre yaklaşık 2,5 kat daha sık görüldüğünü gösteriyor. Genellikle 40 yaşından sonra başlıyor ve ortalama başlangıç yaşı da 60 civarı. Daha çok ileri yaşlarda yani. Evet. Ama bu kesin bir kural değil tabii. Mesela kaynaklarda 7 yaşında bir çocukta bile görüldüğüne dair vaka bildirimi var. Yani daha çok orta ve ileri yaş hastalığı gibi dursa da aslında her yaşta ortaya çıkabiliyor. Anladım.
Peki diyelim ki birisi öksürdüğünde veya ıkındığında böyle ani bir baş ağrısı yaşadı. Bunun işte bu primer öksürük baş ağrısı olduğunu nasıl anlarız? Belirtileri nelerdir tam olarak? Bize biraz tarif edebilir misiniz? Tabii. Tipik özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Birincisi tetikleyici çok net. Yani öksürme, ıkınma, hapşırma, ağır bir şey kaldırma, hatta bazen kahkaha atmak gibi karın içi basıncı aniden artıran herhangi bir durum tetikleyebiliyor. Hı hı. İkincisi başlangıcı çok ani. Yani pat diye başlıyor ağrı, birdenbire. Üçüncüsü ağrı saniyeler içinde veya en fazla 1-2 dakikada en şiddetli noktasına ulaşıyor. Dördüncüsü süresi genellikle çok kısa, saniyeler veya dakikalar içinde geçiyor çoğu zaman ama nadiren de olsa 2 saate kadar uzadığı bildirilmiş vakalar var. 2 saate kadar mı? O kadar uzun sürmesi nadir yani. Evet, genellikle çok daha kısa. Beşincisi ağrının karakteri, genellikle keskin, batıcı bir ağrı. Hani zonklayıcı tarzda değil pek. Şiddeti ise bayağı fazla olabiliyor. Son olarak yerleşimi, sıklıkla başın iki yanında veya ensede, oksipital bölgede hissediliyor ama tek taraflı veya tüm başta da olabiliyor tabii. Peki migren gibi başka belirtiler oluyor mu yanında? Mesela bulantı, ışığa hassasiyet falan? İşte burası çok önemli bir ayrım noktası. Genellikle primer öksürük baş ağrısında o migrene özgü bulantı, kusma, ışık veya sesten rahatsız olma gibi belirtiler olmaz. Hmm. Aynı şekilde küme baş ağrısında gördüğümüz gibi gözde yaşarma, kızarma, burun akıntısı gibi otonomik bulgular da pek beklenmez. Bu eşlik eden belirtilerin olmaması tanının primer yani altta yatan başka bir neden olmayan türde olma olasılığını güçlendiriyor. Anladım. Bu önemli bir ipucu. Ancak burada çok önemli bir uyarı var. Eğer bu baş ağrısıyla birlikte diyelim ki denge sorunları, çift görme, konuşma zorluğu gibi ek nörolojik bulgular varsa işte o zaman durum ciddi olabilir. Bu altta yatan yapısal bir sorunu, özellikle de sıkça bahsettiğimiz beyincik sarkması yani Chiari tip 1 malformasyonu gibi bir durumu düşündürmeli ve mutlaka ileri tetkik gerektirir. Çok net oldu bu. Yani ağrının kendisi tipik ama eşlik eden başka nörolojik bulgular varsa dikkatli olmak lazım. Peki tanı nasıl konuyor? Doktorlar sadece bu anlattıklarınıza, hastanın öyküsüne bakarak mı karar veriyor? Tanı için tabii ki öncelikle hastanın öyküsü çok değerli. Yani öksürük, ıkınma gibi bir eylemle aniden başlayan, kısa süren baş ağrısı tarif etmesi gerekiyor hastanın. Evet. Sonrasında uluslararası baş ağrısı sınıflaması var, ICHD-3 dediğimiz. Bu kriterlere uyup uymadığına bakılıyor. Ancak, bakın burası çok kritik, en önemli adım şu. Bu kriterler karşılansa bile benzer ağrıya yol açabilecek diğer tüm olasılıkların, özellikle de beyindeki yapısal sorunların dışlanması şart. Bu kriterler nelerdi peki? Ana hatlarıyla bir özetleyebilir miyiz? Elbette. Kısaca şöyle, kişinin bu tarif edilen şekilde en az 2 atak yaşamış olması lazım. Ağrının sadece öksürme, ıkınma gibi valsal ve manevralarıyla tetiklenmesi ve sadece bunlarla ilişkili ortaya çıkması gerekiyor. Aniden başlaması şart, süresinin de 1 saniye ile 2 saat arasında olması lazım ve tabii ki bu ağrıyı açıklayacak başka bir baş ağrısı tanısının olmaması gerekiyor. Tamam, diyelim ki hastanın anlattıkları bu kriterlere harfiyen uyuyor. O zaman tamam bu primer öksürük baş ağrısıdır diyebiliyor muyuz hemen? İşte henüz değil. Kaynakların altını defalarca çizdiği çok önemli bir nokta var. Görüntüleme şart. Yani öksürükle tetiklenen yeni başlangıçlı bir baş ağrısı varsa, belirtiler ne kadar tipik olursa olsun, mutlaka ama mutlaka beyin görüntülemesi yapılması öneriliyor. Neden bu kadar kesin bir zorunluluk var? Yani semptomlar primer gibi dursa bile mi görüntüleme istiyoruz? Kesinlikle. Çünkü bu belirtiler altta yatan ve acil tedavi gerektirebilecek ciddi bir durumun, özellikle de bahsettiğimiz Chiari malformasyonu gibi yapısal bir anomalinin tek belirtisi olabilir. Bu yüzden de tercih edilen yöntem kontrastlı beyin manyetik rezonans yani MR görüntülemesi. MR en iyisi yani. Evet, çünkü MR beyin dokusunu ve beyin omurilik sıvısı akışını çok detaylı gösteriyor. En hassas yöntem bu. Eğer MR yapılamıyorsa, o zaman kontrastlı beyin tomografisi yani BT de bir seçenek ama MR kadar detaylı değil tabii. Hatta bazen özellikle ağrı tek taraflıysa veya yanında başka şüpheli bulgular varsa
Damarları gösteren özel MR veya BT anjiyografi tetkikleri bile gerekebiliyor. Kısacası görüntüleme yapmadan primer demek oldukça riskli. Anlaşıldı. Görüntüleme olmadan emin olmak çok zor. Hatta imkansız diyebiliriz. Peki bu ağrı başka hangi durumlarla karışabilir? Ayırıcı tanıda nelere dikkat etmek gerekiyor özellikle? Evet, burası biraz işleri karıştırabiliyor. Öksürükle tetiklenen her baş ağrısı dediğimiz gibi primer değil. İki ana grupla karışma ihtimali var. Birincisi, altta yatan başka bir hastalığın belirtisi olan ikincil ya da semptomatik öksürük baş ağrıları. Hı hı. İkincisi ise yine öksürükle tetiklenebilen veya şiddetlenebilen başka primer baş ağrısı türleri. İkincil nedenler daha tehlikeli olanlar sanırım, değil mi? En sık hangileri görülüyor bunlar arasında? Evet, en sık rastlanan ikincil neden defalarca söyledik ama tekrar vurgulayalım. Chiari tip 1 malformasyonu ama bunun dışında beyin tümörleri, beyin damarlarında anevrizma, baloncuk veya yırtılmalar, diseksiyon, beyin omurilik sıvısı kaçağına bağlı düşük basınç baş ağrıları, hatta bazen akut sinüzit bile öksürükle tetiklenen ağrı yapabiliyor. Bayağı liste varmış. Var, evet. Hatta bir çalışmada öksürükle başlayan baş ağrısı şikayeti olan hastaların yarısından fazlasında, %57'sinde, altta yatan ikincil bir neden bulunmuş. Bu oran gerçekten çok yüksek. Görüntüleme ısrarımızın nedeni de bu zaten. Genellikle bu ikincil ağrılar primer olana göre daha uzun sürebiliyor ve ek nörolojik bulgular eşlik edebiliyor. Ama bu her zaman geçerli değil maalesef. Anladım. Peki ya diğer primer baş ağrıları, mesela egzersiz yapınca da baş ağrısı olabiliyor demiştik. Onlarla nasıl ayırt edeceğiz? Evet, mesela egzersiz baş ağrısıyla karışabilir. Ama orada tetikleyici anlık bir öksürük değil de genellikle sürekli bir efordur, değil mi? Ağrının karakteri de biraz farklıdır. Egzersiz baş ağrısı daha çok zonklayıcı olur ve genelde daha uzun sürer. Bir de yaş farkı var. Egzersiz baş ağrısı daha gençlerde, öksürük baş ağrısı ise daha ileri yaşlarda sık görülüyor demiştik. Doğru. Bir de primer saplanıcı baş ağrısı var. O da ani ve keskin ama onun genellikle bir tetikleyicisi olmaz. Durup dururken aniden saplanır ve geçer. Gün içinde sık sık tekrarlayabilir. Cinsel aktiviteyle ilişkili baş ağrısı ise adından da anlaşılacağı gibi orgazm öncesi veya sırasında tetikleniyor. Hı hı. Migren ve küme baş ağrısı gibi daha yaygın bildiğimiz türler de öksürükle şiddetlenebilir, bu önemli bir ayrım. Ama genellikle öksürükle tetiklenmezler. Onların zaten kendilerine has, çok daha tipik başka özellikleri var ayırt etmemizi sağlayan. Anladım, anladım. Yani ayırıcı tanı biraz dikkat gerektiriyor ama yapılabiliyor anladığım kadarıyla. Peki, tüm bu olasılıklar dışlandı ve primer öksürük baş ağrısı tanısı kesinleşti diyelim. Tedavisi nasıl yapılıyor? Yani bu ağrıyla yaşamak mı gerekiyor? Neyse ki tedavi seçenekleri mevcut, katlanmak gerekmiyor. Yaklaşım genellikle 2 aşamalı oluyor. İlk olarak, eğer baş ağrısını tetikleyen altta yatan bir öksürük nedeni varsa, mesela kronik bronşit, astım, reflü gibi veya kişide sürekli ıkınmaya yol açan bir kabızlık gibi durum varsa, öncelikle bunu tedavi etmek gerekiyor. Bazen sadece bu bile baş ağrısını tamamen ortadan kaldırabiliyor. Yani öksürüğü kesince ağrı da geçebilir. Geçebilir, evet. Mesela bazı tansiyon ilaçları var, IgE inhibitörleri dediğimiz grup, bunlar öksürüğe neden olabiliyor. Eğer hasta böyle bir ilaç kullanıyorsa, ilacını değiştirmek bile çözüm olabilir. Anladım. Peki ya öksürüğün nedeni bulunamıyorsa veya tedaviye rağmen öksürük devam ediyorsa ya da öksürük değil de ıkınma gibi başka tetikleyiciler varsa? İşte o zaman ağrı ataklarını önlemeye yönelik ilaç tedavisine geçiliyor. Bu alanda ilk tercih edilen ve çoğu zaman oldukça etkili olan ilaç indometasin. Indometasin. Evet, bu aslında steroid olmayan antiinflamatuar bir ilaç, yani bir tür ağrı kesici ve iltihap giderici. Ama primer öksürük baş ağrısında özellikle etkili olmasının nedeninin kafa içi basıncını düşürmesi olduğu düşünülüyor. Genellikle düşük dozda başlanıp yavaş yavaş artırılıyor ve hastaların gerçekten önemli bir kısmında %75'e varan oranlarda ya tam ya da kısmi bir iyileşme sağlıyor. %75 bayağı iyi bir oran. Indometasin umut vericiymiş gerçekten. Peki yan etkileri var mı? Herkes kullanabiliyor mu ya da başka seçenekler mevcut mu? Indometasin
Evet, etkili ama tabii yan etkileri de olabiliyor. Özellikle mide sorunları yapabilir, kanama riskini arttırabilir. O yüzden dikkatli kullanılması gereken bir ilaç. Uzun süreli kullanımda mutlaka mide koruyucu ilaçlarla birlikte verilmesi öneriliyor. Eğer indometasin işe yaramazsa veya hasta yan etkiler yüzünden kullanamazsa, o zaman denenebilecek başka ilaçlar da var tabii. Mesela? Mesela propranolol gibi beta blokerler, bazı epilepsi ilaçları, topiramat gibi veya asetozolamid gibi idrar söktürücüler. Bunların da bazı hastalarda fayda sağladığına dair raporlar var. Çok dirençli, yani hiçbir tedaviye yanıt vermeyen vakalarda belden sıvı alınması, lomber ponksiyon işlemi veya non-invaziv vagal sinir uyarımı gibi daha farklı, daha nadir başvurulan yöntemler de denenmiş. Anlaşıldı. Yani tedavi seçenekleri mevcut ve genellikle başarılı olunabiliyor. O zaman şöyle bir toparlayalım isterseniz. Primer öksürük baş ağrısı dediğimiz durum, öksürme, ıkınma gibi ani basınç artışlarıyla tetiklenen, kısa süren ama oldukça şiddetli, keskin bir ağrı. Aynen öyle. Anahtar nokta, tanı koymadan önce mutlaka ama mutlaka beyin görüntülemesiyle altta yatan, özellikle de Chiari malformasyonu gibi ciddi bir nedenin olmadığından emin olmak. Bu çok kritik. Kesinlikle. Tedavide ise öncelikle varsa öksürük nedeni gideriliyor. Eğer bu mümkün değilse veya yeterli olmuyorsa indometasin gibi önleyici ilaçlar genellikle iyi sonuç veriyor. Umarız bu detaylı bakış, bu özel ve belki de ilk başta biraz korkutucu olabilen baş ağrısı türünü daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Evet, belki kapanışta şunu düşünmek ilginç olabilir. Öksürmek gibi son derece gündelik ve basit bir eylemin bazı insanlarda bu kadar belirgin ve rahatsız edici bir semptoma, bir baş ağrısına yol açabilmesi, bu durum vücudumuzun içindeki o hassas basınç dengeleri hakkında bize ne anlatıyor olabilir? Belki de bu, vücudumuzun bize verdiği sinyallere karşı ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini hatırlatan bir durum. Evet, ilginç bir bakış açısı. Ve belki de şu soruyu sormamız gerekiyor kendimize. Acaba bu tür nadir görülen ağrıların veya belirtilerin altında henüz tam olarak aydınlatamadığımız, kişiden kişiye değişen daha temel bir hassasiyet mekanizması mı yatıyor? Günlük hayatta normal kabul ettiğimiz hangi küçük bedensel sinyaller aslında daha yakından bakmayı, daha fazla dikkat etmeye hak ediyor olabilir? Bu da dinleyicilerimiz için üzerine düşünülecek bir soru olsun.